Illoqarfiit nunaqarfiillu inuttussusaat aallaavigalugu Avannaata Kommuniani sanaartornerup aningaasaliiffigineqartalernissaannik kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut aalajangernerat illuatungiliuttut akuerinngilaat. Amerlanerussuteqartut aalajangernerat uagut peqataaffiginngilarput taamaattumillu qangatut pingaarnersiuineq aallaavigalugu aningaasarsiuisarnissaq atatinnerusullutik. Pingaarnersiuineq aallaavigalugu sanaartugassanik immikkoortitsisarneq pingaaruteqartut isiginngaatsigut Siumuminngaanniit. Malik Kleistip filmiliaata Alanngut Killinganni Katuami naggammik ippassaq takutinneqarneranut tunngatillugu aallakaatitsinitta naalernerani takusaqassalluta oktobarip ulluisa 25-anni Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigissavarput. Avannaata Kommuniani illoqarfinni nunaqarfinnilu inuttussuseq aallaavigalugu sanaartornermut aningaasaliisoqartalissasoq kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut aalajangerpaat. Tamanna illuatungiliuttut Siumumeersut akerleraat aningaasalersuinermimi pisariaqartitsineq aallaaviusariaqaraluartoq taakku isumaqarput. Illoqarfiit nunaqarfiillu inuttussusaat aallaavigalugu Avannaata Kommuniani sanaartornerup aningaasaliiffigineqartalernissaanik kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut aalajangernerat illuatungiliuttut akuerinngilaat. Amerlanerussuteqartut aalajangernerat uagut peqataaffiginngilarput taamaattumillu qangatut pingaarnersiuineq aallaavigalugu aningaasarsiuisarnissaq atatinnerusullutik. Pingaarnersiuineq aallaavigalugu sanaartugassanik immikkoortitsisarneq pingaaruteqartut isiginngaatsigut Siumuminngaanniit. Avannaata Kommuniani ukiup tulliani sanaartugassanut aningaasaliissutiginiakkat 111 millionit koruuniupput. Taakkunannga 47 procentit Ilulissani eqqaanilu nunaqarfinni sanaartugassanut atorneqassapput. Qaanaap eqqaanilu nunaqarfinni 7 procentit atorneqassallutik. Upernaviup eqqaani Aapilattuni Uummannallu eqqaani Ikerasanni timersortarfiaraliornissat kissaatigineqartut Sakiup Fleischerip assersuutigai. Taakkulu aningaasalersorneqassappata piffissaq sivisunerup atorlugu aningaasalersornissaat tassani ingerlasussaasut taamaattumik pingaarnersiuineq aallaavigalugu oqarnittut taakku soorlu sanaartorneqassappata taava ukiuni siaartuni aningaasalersueriaaseq sivikinnerusoq atorneqarsinnaassallugu. Avannaata Kommunianili amerlanerussuteqartut attaviisoq Inuit Ataqatigiit, Naleraq, Demokraatillu taamak isumaqanngillat. Tassunga tunngatillugu suleqatigiit gruppiani siulittaasoq Bent B. Christiansen ima tunngavilersuivoq. Oqarutta arsaattarfik Ikerasanni 12 millionit nalilik namminneerlutik pilersaarusiornerminni sanatinniarunikku taava ukiut qulinut aningaasaliissutit qissimissinnaavaat immaqa 270 millioniusut. Ukiukkaartumillu naaffeqakkatut ilusilerlugu suliaritissinnaavaat. Taamaalillugu aningaasalersuineq Siumut naatsorsuutigineqarsinnaasoq tunniupparput. Taamaammat Avannaata Kommuniani inoqarfiit inuttussusaat aallaavigalugu sanaartorneq kommunip ukiortaamiit aningaasaliiffigisalerpagu ukiunut qulinut pilersaarusiortoqarsinnaanngussasoq suleqatigiit tunngavilersuutaasa aamma ilagaat. Uni aqqut atorniagarput tassaavoq ukiunut qulinut pilersaarusiorsinnaassuseq. Naatsorsuutigineqarsinnaasoq aningaasat minnerpaaffilikkat pilersaarusiutigalugit sanaartornissat suliffeqarfillu inerisaanissaminnik imminut aqqutissiornissaat. Taanna aningaasatigut piffinni ataasiakkaani ineriartuutissaavoq. Avannaata Kommunianilu massakkut illuatungiliuttut siuttunngoqqissagaluarunik nalilersueqqinniarput. Tassa massakkuugallartut taamatut isikkoqartillugu ajornarpoq, kisianni arlaatigut nikittoqassappat eqqartueqaqqittoqartariaqassasoq aningaasaliissuaas qanoq ingerlariaqqissanersoq. Avannaata Kommuniani illoqarfinni nunaqarfinnilu inuttussuseq aallaavigalugu sanaartornermut aningaasaliisoqartalernissaanut Atassut aamma akuerseqataasoq gruppimi siulittaasup Bent B. Christiansenip erseqqissaatigaa. Avannaata Kommuniani inuttussuseq tunngavigalugu sanaartugassanut aningaasaliisarnissaq januaarip aallaqqaataaniit atuutilersinniarneqarpoq. Folketingimut qineqqusaarnermi NATO-p eqqartorneqarnera pissutissaqarluarpoq. Ukrainemimi sorsuttoqarnera pissutigalugu Europami sillimaniarnermi pissutsit allanngorput. Naalakkersuisooqatigiilli partiivisa Folketingimut qineqqusaartitaasa marluusut Inuit Ataqatigiit Siumullu nunatta NATO-mi inissisimanera pillugu isumaat akerleriilluinnarput. Palasiusimasoq maannalu politikeri Markus E. Olsen nunarput Islandip ilaasortaaneratulli NATO-mut ilaasortanngorniassasoq isumaqarpoq. Naak Island NATO-mut ilaasortaagaluarluni sakkutooqarnikkut NATO-mut tapertaanngilaq. Tamanna illersornissamut suleqatigiinni ilaalernissamut piumasaqaataagaluarpoq. Nunarpullu aamma taamaaliussasoq Markus E. Olsen isumaqarpoq. Nunarput Danmarkip ilaasortaanera aqqutigalugu NATO-mut ilaareeraluartoq nunatta NATO-mut nammineerluni ilaasortanngornissaa pingaaruteqarluinnartoq Siumut sinnerlugu qineqqusaartoq isumaqarpoq. Uagut avaqqulluta imatut paasillugu uagut toqqaannartumik oqartussaaffiginngisatsinnik Danmarki aqqutigalugu NATO-mut ilaasortaatinneqarpugut. Taannalu peqquteqarpoq uagut nammineq alagaaffiunnginnatta. Tassa pitsaanerpaamik uagut nammineq toqqaannartumik isumaqatigiissuteqarluta. Sakkutuut pingaarnerunngillat kisianni nakkutilliineq eqqarsaatigalugu tassani suleqatigisariaqarpagut uagut nammineq suleqataaffigisatsinnik uagut nammineq ilusilersukkatsinnik. NATO-lli sakkutuuinik nunatsinniititserusulluni nalunaaruteqarneq pissutsinik allaanerulersitsissasoq Inuit Ataqatigiit Folketingimut qinigassanngortitaa Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Nuna NATO-mut ilaasortaasoq siorasaarneqarpat nunat NATO-mut ilaasortaasut sakkutooqarnikkut tapersiisarput. Nunatsinnilu taamaattoqanngitsoq Aaja Chemnitz oqarpoq. Naalakkersuisulli Ukrainemi sorsuttoqarneranut iliuuseqarnerat eqqortuusoq allanngussanngitsorlu isumaqarluni. Vi har en krigssituation i Europa. Europami sorsuttoqarnera pissutigalugu isumatusaartumik iliuuseqartariaqarpugut. Naalakkersuisut tungaanniit suliami matumani Savalimmiut Danmarkilu peqatigalugit iliuuserineqartut isumatusaarnerupput, tassa Ukrainemi sorsuttoqarnera akerlerigipput. Aamma Naleraq Demokraatillu NATO pillugu oqallinnermut ilaapput. Partiit oqarnerat naapertorlugu nunat akornanni politikkikkut inissisimanermut tunngatillugu nunatta sillimaniarnerata annertusarnissaa pingaaruteqartoq partiit taakku marluk isumaqarput. Maanna nutaarsiassinik naatsunik nutaarsiassiissaagut. Ministeriunerup Mette Frederiksenip peqqinnissaqarfimmik ikiuunissaminut piareersimavoq. Akisussaaffik nunatsinni tiguneqaraluarpalluunniit susassaqarfinni ikiuunissaq tunngaviusumik ajornartutut isiginngilaa. Hvis der er behov for en direkte hjælp, så er det noget af det, vi Toqqaannartumik ikiuisoqarnissaa pisariaqartinneqarpat taava tamanna pillugu oqaloqatigissaagut. Danskit ministeriuneratut ima oqalunngilanga tamanna nammineq akisussaaffigilereerassiuk susassaqarfiginianngilarput. Naagga suleqatigiissinnaagutta taava isumaqarpunga suleqatigissasugut. Der, hvor det giver mening at samarbejde, der synes jeg, vi skal gøre det. At det er en god idé. Mette Frederiksen Folketingimut qineqqusaarnermini bussimini KNR-imit apersorneqarluni taama oqarpoq. Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfimmi ajornartorsiutit qineqqusaarnermi sammineqangaatsiarput. Peqqinnissaqarfik nunatsinnit 1992-imiit akisussaaffigineqalereeraluartoq. Nunarput sapaatip akunnerata siuliani suleqatigiinnut plastikkip ajornartorsiutaaneranik 2040 nallertinnagu akiuiniarnissamik siunertaqartunut High Ambition Coalition to End Plastic Pollutionimut ilaalerpoq. Ilaalernitsinnut Kalaallit Nunaata plastikkinik mingutsitsinermut akiuiniarluni suliniuteqarnermi siuttooqataanissaanut nukittuumik oqariartuuteqassaagut. Plastikkit pinngortitamut pisartut avatangiisitsinnut peqqissutsitsinnullu sunniuteqarnerluttarput. Nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiornermut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Uani takusinnaasatsitut nunarput nunanit 30-nit allanit peqataaffigineqartumut plastikkimik mingutsitsinermik akiuiniartunut ilannguppoq. Air Greenlandip imarpik qulaallugu timmisartuussissutaa Norsaq Kangerlussuarmi biilimik majuartarfinnik ingerlatsisumit marlunngornermi nalunaaqutaq marlunngunngitsiartoq aporneqarpoq. Timmisartoq ajoqusingaatsiarpoq, tamannalu pissutigalugu timmisartoq sivikinnerpaamik sapaatip akunnera angalasinnaassanngitsoq Air Greenlandip avammut attaveqaatilerisua Inga Dóra Guðmundsdóttir Markussen KNR-imut oqarpoq. Timmisartoq 210-nik ilaasoqarluni ullumi aallartussaagaluarpoq, taakkulu pisup kingunerisaanik aallanngitsoorput. Timmisartumik allamik maanna pissarsiniarsaralutik timmisartumulli ilaasussat qaqugu aallarsinnaalernissaat Air Greenlandip oqaatigisinnaanngikkaa, timmisartortitseqatigiit ilanngullugu paasissutissiissutigaat. Ullumikkut Danmarkiliarnavianngillat timmisartussaqannginnatta. Taamaattumik sulivugut, sukataarpugut timmisartumik aqagumut attartorsinnaanerluta. Aamma oqaatigissavara sisamanngorpat tallimanngorpat iluatsereerparput timmisartussaqarpugut. Kisianni aqagumut taavalu ullut taakkua sapaatip akunneri tulliani timmisartuussinerit taakkununnga aamma timmisartumik attartugassatsinnik ujarlerpugut. Ajutoortoqarnera imarpik qulaallugu timmisartuussinissamut kisimi eqquisoq Inga Dora Gudmundsdóttir Markussenip ilanngullugu oqaatigaa. Maanna allamut saassaagut. Neriuffiit Kattuffiata nuna tamakkerlugu katersuiniarnissaanut tunniussassanik allaanerulaartumik aaqqissuussamik Sisimiuni katersuiniartoqaqqammerpoq. Katersuiniarnermilu peqataasut ilagaat Arne Jensen, taannalu kræfterluni Danmarkimi peqqissarnerup nalaani pissutsit aqqusaarsimasani pillugit oqaluttuarpoq. Nerisassat tamarmik suliffeqarfinni tunissutigineqarput, neriartortullu akiliillutik nerripput. Normut pisiarisimasat atorlugit eqqugassanik makittaarisoqarpoq. Eqqugassallu suliffeqarfiit tunniussaraat. Suliffeqarfiit arlaqartut allallu aamma unnuup ingerlanerani tunissuteqarput, soorlu ilaatigut kræftimik eqqugaanikut Arne Jensen suleqataalu. Arne Jensen uterfigissavarput. Tulluusimaarnartorujorujussuupput taamatut annertutigisumik tunioraaneri. Qiasuinnanngorlunga tulluusimaangaarama. Suu. Sapaatip akunnerata siuliani tallimanngormat unnukkut allaanerulaartumik aaqqissuullugu katersuiniarneq Taseralimmi ingerlanneqarmat aningaasat qassit katersorneqarnersut oqaatigissanngilagut. Tallimanngorneroqqippat Neriuffiit Kattuffiata katersuiniarnissaani tunniunneqartussaammata. Uangalu Antalu taavalu suleqatima nulia aamma kræfternikuuvoq, tappavani peqqissartut illuanni, kalaallit peqqissartut illuanni Københavnimi najugaqartarnikuuvugut. Arne Jensen qinersimigut kræfteqarluni 2018-imi 19-imilu katillugit ukioq ataaseq affaatalu missaani Danmarkimiittarsimavoq peqqissariartortarluni. Uninngasarneratalu nalaani pingaartumik kalaaliminernik nerisassaqarniartarneq killeqartarsimavoq. Taamanikkut tappavaniilerpugut pitsaanerpaajunngitsut. Aallarnikuuvugut, uternikuuvugut pitsaanerulersut. Kalaaliminertornerulernissartik anguniarlugu ataatsimiititaliannguami pilersitsisimapput. Naalakkersuisunut ilaasortaasimasoq nappaassuarmillu eqqugaasimasoq maannalu akornatsinniikkunnaareersoq Suka K. Frederiksen allatsigalugu. Taamanikkut nassiussuiffigineqarput sulisoqartut arlallit, Inatsisartuni ilaasortat ministerit tassami taanna kingunerigamiuk, tamakku arlaannik susoqalersoq. Taava tassami kingunerivaat nerisassat aamma iluarsiartulersut. Soorunami pitsaanerujuaannarsinnaapput. Arne peqqissarnermini aningaasarsiaqartinneqaraluarluni aningaasaqarniarneq eqqugaasunut oqitsuinnaasimanngilaq. Peqqissarnermini nuliani ilagiinnaavissimavaa nerisaqarneralu namminneq akilertarlugu. Suliffimini akissarsiaqanngilaq tappavinninnermini. Tassa imaappoq uanga akissarsiakka nunatsinni najukkatsinnut akilersuutaapput. Taavalu tappavani saniatigut arlaannik pisiniarutta ilaa tamakku atortarpagut. Taamaattumik oqitsuinnaanngilaq tappavani najugaqarneq. Arnep sulisitsisuanut pingaaruteqarsimavoq sulisut ilaasa napparsimanerisa nalaanni ikiuunnissaq. Uagut aamma sulisorpassuaqaratta, isumaqaratta arlaatigut ikiuussinnaagutta taamatut nalinginnaasoq taamatut. Maannakkuugallartumik qujanartumik ajunngitsumik kinguneqarpoq tamatigut taakkununnga aamma sulisutsinnut taavalu qaangiilluartarlutik maannamut. Arlalippassuariarluni misissortikkiartoqattaarnermi kingorna upernaaq manna peqqissisimalluni Arne Jensen oqarpoq. Neriuffiit Kattuffiata nuna tamakkerlugu aningaasanik katersuiniarnera toqqaannartumik KNR TV-kkut tallimanngorpat unnukkut arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Tuluit Nunaanni ministeriunertut ivertinneqartoq innuttaasut ilaannit isumalluarfigineqartoq maanna takusaqarfigissavarput. Rishi Sunak Tuluit Nunaanni ministeriunertut pisortatigoortumik ullumi ivertinneqartoq Londonimi innuttaasut ilaannit isumalluarfigineqarpoq. I'm sure he's going to be great. Ajunngilluinnartumik ingerlanissaa qularutiginngilara. I think we'll be fine. Eqqarsarpunga ajornavianngitsugut. Tuluit Nunaata siunissaa eqqarsaatigalugu ernumanngilluinnarpunga. It's about time that we had somebody. Isumaqarpunga piffissanngorsimasoq qaqortumik amaqanngitsumik aamma utoqqavissuunngitsumik siulersorneqalernissarput. Taamalu pisoqarnera nuannaarutigaara. I will place economic stability and confidence at the heart of this government's agenda. Rishi Sunak Konservativit siulittaasuattut ippassaq toqqarneqarpoq. Taamaalilluni Tuluit Nunaanni ministeriuninngortussanngorluni. Ullumilu pisortatigoortumik ministeriunertut ivertinneqarpoq. Tamanna pivoq kunngi Charles Buckingham Palacemi pisortatigoortumik oqaloqatigineratigut. Aajunalu Buckingham Palacemeereerluni ministeriunerup najugaqarfiata silataani Downing Streetimi ministeriunertut oqalugiarnera siulleq. Of the sacrifices so many have made. Rishi Sunakip suliassaasa annerit ilagissavaat Partii Konservativit ataatsimuulerseqqinnissaat. Konservativit Inatsisartuni amerlanerussuteqarput, sammisaqarfiilli assigiinngitsut pillugit partiip iluani avissaartuuttoqarluni. Aningaasarsiorneq pillugu partiip iluani ilaatigut isumaqatigiinngittoqarpoq. Filmi pissanganartuliaq quilertanarlunilu qujanartortaqartoq Alanngut Killinganni Nuummi kulturip illorsuani Katuami qaammat ataaseq takutinneqaqattaarnerani isiginnaariarneqarluarpoq. Sineriammilu illoqarfinni allani aamma takutinneqarnissaa maanna sulissutigineqarluni. Malik Kleistip filmiliaa Alanngut Killinganni Katuami septembarip qiteqqunnerani takuteqqaarneqarpoq, ippassarlu ataasinngornermi naggataagallartumik isiginnaariarneqarsinnaalluni. Isiginnaariallumi katillugit 5700-usimapput. Tassa takusinnaavarput inipparpaarujussuit isiginnaariarsimagaat, tassa filmini allani naleqqiullugu isiginnaarneqarujorujussuarpoq. Katuami filmit allat takutinneqartartut nuannarilluarneqarsimagaangamik 600-t 800-llu akornanni isiginnaarneqartartut Katuami aaqqissuussanut pisortap oqaatigaa. Taamaammallu filmip isiginnaartoqarluarsimanera filmiliortartup Malik Kleistip aamma tusarluarpaa. Soorunalimi tusarluarnartorujussuuvoq. Aamma malugisinnaavara filmi ingerlalluartorujussuusoq nuannarineqarlunilu soqutigineqartorujussuusoq. Filmi Katuami takutinneqaqqaarmat Katuami aaqqissuussinermut pisortaq isiginnaaqataavoq. Inersuaq manna ulikkaavillugu illarteqaqattaarlunilu, tupatseqaqattaarluni, tissinaqaaq nuanneqaaq pissanganaq. Nuummiinnaanngitsoq filmi takutinneqarsimalerpoq. Ilulissani piorsarsimassutsikkut illorsuarmut Sermermiunut isiginnaariat imaaginnavissimammata ulikkaarussaasoqartarmallu filmi takuteqqinneqaqqittarsimasoq Malik Kleist oqarpoq. Aamma uku illoqarfinni allani soorlu Ilulissani Sisimiunilu takutinnerani takutitseqqiinerit arlallit inissinnikuuvugut, suli aamma inissittussaallugit, inuit isiginnaariartut amerlangaarmata takutitseqqiisaqattaartariaqartut malugisinnaavarput. Taamatuttaaq filmi Katuami sapaatit akunneri pingasuinnaat takutinneqartussaagaluartoq sapaatit akunneri sisamat ingerlanneqartoq Malik Kleist nassuiaavoq. Aammalumi takuniarneqaqqissinnaalissasoq Katuami aaqqissuussinermut pisortap nassuiaatigaa. Isumaqatigeeqqammerpugut novembarip pingajuani ekstra forestilling, tassa takiteqqinniarlugu periarfissaqariarmat taavalu aamma suli soqutigineqariarmat takiteqqikkusupparput. Sineriammi illoqarfinni filmertitsiffiusinnaasuni Alanngut Killinganni takutinneqarnissaanik Malik Kleistip ilanilu suliniutigigitsik isiginnaarusuttunut eqqissisaavoq. Sulissutigersuarparput illoqarfinni assigiinngitsuni, kommuneqarfinni assigiinngitsuni takutinniarnissaa taanna. Nalunngilarput inuppassuit attaveqaqattaartut, imaattoq filmi takutinneqarnissaa illoqarfimmi. Tassa eqqumaffigivarput inuit imaattoq allattaqattaartut amerlangaarmata tamarmik akisinnaannginnatsigit ajoraluartumik kisianni tassa eqqarsaatigivatsigit. Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut DMI-meersoq Sikkersoq Carlsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Taassuma kingorna uani kanalimi Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqartoq isiginnaarsinnaavat. Uagut aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.